Ogwo akatooranwa. Omukoro ogu gwaba omu kanisa eya Saint James Cathedral omu Ruharo kandi gwahikwaho abanyadiini aha rurengo rutari rumwe na rumwe na munonga abarikwegyesa aha itendekyero erya BSU. Omu iziina rya Tataitwe, n'ery'Omwana, n'ery'Omwoyo Orikwera. Yakiira satifiketi egi egume ekuhitsye emirimo y'obukyebezi. Okubuurira kwebembeirwe Rev. Canon Kabakyenga obuuriire okwegyesa aha kuba n'oburingaaniza. Tuuramu n'obu okuba otembereire aha omu kituuti kubuurira, noohindura abantu. Engyeri ey'okutuuramu, engyeri ey'okutwarizamu abantu, engyeri ey'okukoramu ebintu, omuntu naahinduka ahabwawe agira ati, Haine orikugira ati, Ku hakurya okujunwa nk'oku ori, nyowe eby'okujunwa tindagire ki? Mukama atugirire embabazi. Kandi n'abakyebezi 16 omuri Nyankore, boona n'abakyebezi 30 omu St James Cathedral. Abakazi n'abashaija boona nibaingana omu namba kandi nitushemererwa munonga ahakuba boona bakwataniise nibakora hamwe. Omwe omu bajwekiirwe, Monica Mutabaruka twagambaho nawe. Kandi ninsiima Ruhanga ahabw'okututoorana Abakristaayo kutwesiga bakatutoorana ngu tubaase kukwatanisa n'abaheereza ba Mukama ahabw'okuheereza omurimo gwa Ruhanga. Omugandi, Bishop w'obureeberezi bwa West Ankole Diocese Right Rev. Johnson Twinomujuni ashabire abaikiriza abaikiriize Mukama Ruhanga nk'omujuni waabo obutahwa maani omu kwikiririza omuri Ruhanga. Gumizamu, gumizamu otafeerwa ki? Amagara agatahwaho. Omukristaayo shaba, shaba ibambe omwana we yaafa ngu akitakwiha ahari Yesu ahabw'okuba bo already nibareeba okushemererwa oku baizire bata oku barimu. Manya ngu otafeerwa, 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 gumizamu, gumisiriza, oriyo noija, oriyo noija, otagwa, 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 otagwa. Bishop Twinomujuni ebi n'ebindi abigambiire omu kiteerane ky'ab'eishe-emwe ekibaire aha kashozi Bweranyangi, Bushenyi. Ruhanga naagira ngu twana ebyana, twana ebyana ebirikugumaho. Ebimwe ebyana Paulo naabigambaho aha omu Bagalatia, naabigamba eshuura ya kataano omushorongo ogw'abiri na gumwe, ogw'abiri n'ebiri naagira ati, Hariho ebyana by'omwoyo. Obweshemwe ebyana ebi oshemereire kwana eby'okubanza, ebyana by'omwoyo, aha rupapura rw'ebiro 31 omushorongo ogwa 22 nigugira ngu kwonka ebyana by'omwoyo n'ebi, okukunda, tikyo? Ow'eishe-emwe agira okukunda. Ababuurizi b'engiri beebembeirwe Rev. Canon Sylvanus Muhiirwe beeshengyereize ab'eishe-emwe okwetantara okujunwa kw'ekiwaani. Nooba oshurwe nooshambana, nooba oshurwe nooiba. Mbwenu ku orikuba ori oshunurwe Omwoyo wa Ruhanga akuhwera, n'obu ori omu rugyendo rw'ensi egi, okiba nootambura ohika aha kiina ky'amaarwa. Okihika aha kiina ky'amaarwa okyetooroora. Ogumizamu omu rugyendo otambura ohika aha kiina ky'obushambani okyetooroora ahabw'okuba oine amaisho g'omwoyo nigahweza. Ab'eishe-emwe okusaasira tukakutahi? Omuntu noyanga kusaasira, oyanga kusaasira omwana waawe, oyanga kusaasira omukazi waawe, omushaija oyanga kumusaasira, munywani waawe torimusaasira, omuntu ou oshoma nawe omu kanisa torimusaasira. Twekoreire abantu. Ebifuba biruhiire twekoreire abantu bingi munonga ahabw'okuba titurikusaasira. Orikukurira eby'okubuurira engiri omuri West Ankole Diocese, Venerable Rev. John Makuru asiimire ab'eishe-emwe ahabw'okwerundaana kandi bakamanya n'okugaruka okujunwa kwabo. Kandi naho naho hati eri izooba bwonyine hariho abaingi abaheereza Yesu Kristo amagara gaabo kuba omujuni w'amagara gaabo. Gashakwa Ali Wasswa na Abraham Muganza. Yebuuze ahabw'enki Ruhanga yaakureeta omu.